талар явандыл нахнаян газам гатыл хэп хочир дэри дүрэн хоним мантыса ургахан бия худын мумдор хум болхан хойтэп улын хоон жилнуде хом хайнугия харам бия уйдо дутгунуде алдахан шия ошарта ажвайтлыя шудыл хышгыжа шудлагуй архаяра ажвайтлый мэдинкэ зуршыл хямро бидиржа шор явагуй зурхуя тамлын уйдыр яла узынкэ хаямдын харжа саашын тияшып шыгдым хамавы юхэ бутэкэр шинги байдыг бия хэптэн хэлуи яваша язо хулукшыдыл омон байдлаа тэрлидыжа зайдыг бия хан сэжде тарымжатэ агарвы хана бадыл мут харсыгын дали янул харвы ухэй дэрэ хана мэдэх уйбш оталха өргүн талар ябандыл намын нахнайн газам гатылхэм